25 watatam raymichachkanchik paqarimusqanchikmanta llamkayninchikpi 24 punchaw junio killata 1996 watapim Tribunal Constitucional wasi llamkaq yaykurqa Constitucionninchikta harkanankupaq hinallataq takyachinankupaq hatun kamachiyninpi. Sapantakama llamkaspam Tribunal Constitucional raymichachkan 25 watata Constitucionta amachaspa, ley nisqata waqaychaspa, Estadopaq llamkaykunata hinallataq Perú suyuyuq warmi qharipa derechunta harkaspa. Kunanmi yuyariniku wiraquchakunata, paykunam magistradukuna, kamachiqkuna hinallataq administrativopi llamkaqkunapas. Qipa watakunapi chaynallataq kunan pachapas hatun yachaywan llamkanku derecho constitucional nisqapa kamachiyninpi, suyunchikpi justicia nisqata ruwaspa. Hinam chuyapuni llamkasaqku, utqayman hatipaykunata qispichispa, llapanchikpaq llamkaspa hinallataq musuq tecnología nisqakunawan ruwaspa, chaynapi Tribunal Constitucional aswanta riqsichikunanpaq. Yuyariy, Tribunal Constitucional wasiqa qampa derechos constitucionales kasqantam harkanqa, kunanpuni chaynallataq wiñaypaqpas.